sering ya, terus kula suwun sangat mengenalkan diri sendiri itu baik. Ya, jadi niru adate pangeran teng Quran itu mengenalkan zatnya napa sendiri. Itu ada yang mengenalkan secara hakikat, ada yang mengenalkan secara tanazulat. Tanazulat wow, apa mengistilahkan dirinya intan surwaha dan surkum. Dong kowe nak gelem tulungi aku, apa kowe tak tulungi. Kan aneh wong Allah zat yang tidak butuh kok mengistilahkan dirinya kamu menolong Allah. Mangdalladzi qriduha kamu ngutangi. Mane ndak apa-apa misalnya ana kiai diutang sithik-sithik ya ora apa-apa, penting aja akeh-akeh, penting aja nglangkai asete. Asete 10 juta ya utange yo. Piro Mas pantes e? 2 juta. Piro? 2 juta apa 9 juta 900. Berarti susuk to. Enggak cara fikih sing penting utang itu enggak ngelebihi asetnya, itu yang jelas boleh. Asal jangan sing percaya oleh lan aran sing percaya kan ya ora entuk. Ya rasa kuwatir Gus kok ngolehno utang. Lha diolehno Allah nek aran sing percaya tetep ora kasil, dadi ora usah kuwatir. Masuk diolehno nek ana sing ora percaya kan wis. Karena tadi kula bolak-balik ngaji ngeten ben wong rasa suci. Nabi itu begitu antinya sama utang, tapi cara lahir Nabi itu ketika kabundut itu punya tanggungan dengan Yahudi, meskipun dikai jaminan baju napa rompi. Ya sudah seperti itu. Nabi yang ngendikan syarat imam sing iso maca Fatihah ngene-ngene, tapi ku standar ideal ya ummul qaum aqra'uhum li kitabillah. Fa in kanu fil qira'ati sawa'an fa afqahuhum. Imam ku sing macane Quran paling bener. Nek wis padha Qur'ane padha bener sing paling alim fikih. Itu Nabi ngendikan dengan standar ideal, tapi Nabi nggih nate ngendikan sallu khalfa man qala la ilaha illallah. Ke makmum sapa wae sementing imame nglafadzno la ilaha illallah. Jadi ana standar ideal, ana standar sosial. Lha urip nek iso mati ora usah diutang. Tapi kok ora diutang nang malah anak mati. Kathah yang goblok ngoten. Senen niku ora ana sing nggo tuku beras. Dekne mau utang. Mergo utang tabungane beras. Lah akhire anake dina Senin ra mangan gara-gara bapake wedi. Iki goblok ta zuhud. Sampe tak takok, iku goblok apa zuhud? Goblok. Jadi ana zuhud ana goblok. Mana dari Imam Syafi'i, ana wong kok tasawuf. Iku mulai subuh jawara, zuhur wis wajat tahu Ahmad. Engko zuhur wis Ahmad, uteke wis kumpruk. Imam Syafi'i saking gedhinge wong tasawuf jare, wong kok tasawuf subuh. Iku ora usah ngenteni ngasar, zuhur wajat tahu Ahmad. Zuhur wis napa? Kumpruk Ahmad. Saking gedhinge Imam Syafi'i ben tasawuf. Tapi tasawuf sing goblok ya. Wow, misale ana wong anti utang. Lho anti utang yo oleh wong. Tapi kan terus misalnya anake Senin loro ra diobatno, mok perkarane wedi utang. Niku goblok apa hati-hati? Ya goblok anak loro ora dipriksakno, mergo wedi. Imam Syafi'i itu mencontohkan sekian. Ya ora usah ngono, urip ora usah ngono. Pokoke utang yo dihindari pancen masalah. Tapi nek suwaye utang mergo ana darurat syar'an. Nah kecuali ngene, Mustafa ape utang mergo biasane sarapan pizza ira sarapan utang ah, nggo sarapan pizza. Lha iku gendeng jenenge ora utang kan. Wong demi hal sing sifate sekunder sing gak penting direwangi napa? Makanya fatwa saya dalam masjid ya seperti itu. Sekarang tren apa boleh uang zakat diberikan masjid? Kalau jawab, menurut Imam Qofal sabilillah itu artinya bisa masjid, bisa loh ya bisa masjid. Tapi masjid saiki ku lucu. Nak masjid digo sujud to gon sesuci, misalnya alat-alat mandi lah pokoke sing digo sesuci. Ini cara kula gak masalah. Kadang masjid tu ning desa sing Jumatan arang-arang menarane wae ngentekno dhuwit 200 juta. Pageri entek 200 juta. Lho kamar mandi sing kira-kira entek 50 juta iku jek nganggo sandal. Tutupe keran iku kadang coplok. Kalau menurut saya masjid itu satu paket dengan tohar. Mergo syarat saya salat itu nak sucine mulane ning gone masjid itu Allah nyifati fihi rijalu yuhibbuna ayyatatohar. Masjid yang baik itu siapa? Masjid yang di dalamnya itu banyak orang-orang sing sesuci. Saiki paket sesuci itu melibatkan air. Kalau airnya baik, alat sesuci baik, berarti masjid itu baik. Nah, saiki akeh masjid menarane larang, pagere larang, lampune wis sangka grandit wapi sangka macam-macam. Tapi alat sesucine elek. Iku ora oleh. Jadi enggak bisa masjid sekarang sudah selera kayak pagar, kayak
batu granit, sing tingku keramik macam-macam. Nak sing mutor yang pokok, tempat sujud sama alat sesuci, tapi kan gak masalah pakai zakat. Tapi nak sing ora mutor yang tidak mendesak itu masalah. Lah itu kalau ulama tahu bedanya. Zaman saya pikir masjid-masjid saat ini kan dibangun miliaran, sing go sujud ya sudah seperti. Wes ngono mau go jogo jam. Lah masjid dikunci mau demi nglindungi jam. Masjid 2 miliar nglindungi jam sing regane mau 1 juta. Berarti dikunci demi nglindungi apa? Jam. Mengenai negara masjid pelindung jam, mereka ya masjid buka wae, paling gak ana nggon salat. Dan cara kula haram masjid dikunci sing sampai wong ra iso salat. Piye-piye wuqifa li salat, masjid itu diwakafkan untuk. Jadi kalau ruang dalam itu dikunci, tetap gerbang harus dibuka supaya andekan orang salat itu bisa. Ning terase atau pokoknya minimal ada kamar mandi 1 yang dibuka. Karena masjid itu diwakafkan untuk. Kecuali sudah kasus real banyak preman, banyak lonte misalnya tidur di situ, beraktivitas maksiat di situ. Kalau real sarannya bukan tuhmah, real itu baru boleh. Kalau kita nanti ngalami ada orang lapor bahwa masjid yang di perjalanan karena sepi dipakai pacaran macam. Kalau real sarannya tidak tuhmah itu boleh. Tapi kalau tidak boleh wakofe wong tiga sholat. Bareng ngono mung, ora balik lu mandek ngono masjid mandek wis sholat, jebule kunci nang kabeh. Bolak balik. Iki panitiane iso ngaji ta ora? Sing wakaf biasa akeh kan. Karena sing tepan sing ape salat wali ta ulama gede kan rugi tenan. Gak sedo disolati ulama kan. Gara-gara kok dikunci. Takoke rasane nek dibuka niku Gus, jame ical. Oh, dados masjid teng mriki digawe kangge nglindungi jam niku. Ya dikunci demi nglindungi. Jam mbek mik kan paling. Nah, cara kula setengah-tengah ngoten guys. Ya oke lah yang di tengah itu kunci tidak apa-apa, tapi tetap teras-terasnya bisa dipakai nopo sholat. Piye-piye itu diwakafkan untuk nopo sholat. Memang banyak kasus ya, misalnya orang nakal di situ. Untuk daerah kula mau kathah pengurus masjid cerita kula. Kathah Gus tiyang badhe ngising kebelet teng omah. Niku mara masjid badhe ngising. Perkarane WC-ne bukaan. Ning omah ra duwe nopo WC. Bar ngising ya mulai. Bar sik kula nggih nate disomasi. Kulon pengurus masjid lho gak jari. Saat aku lha sing ngono iku pira sak desa? Sekawan, Gus. Lah sing mara masjid tepe salat 80. Lah yo 80 mbok kalahno mbek wong 4. Perkarane walian bareng dikunci walian sing ape jamaah kudu bisa mlayu mulih perkarane masjide dikunci. Lho kula nu kiai tenan dadi sering wonten tiyang lapor macam-macam. Ya saya dengar betul, syarat kiai harus mau mendengar. Padha-padha nyata. Cara kula dadi panitia milih ndi? Ya milih dibuka ya 80 kok. Jadi parah-parah. Nah kalau seperti itu harus kita mikir maslahat dan madharat. Ya maslahat dan madharat. Di global ini malah ya, jika bangun dengan uang zakat dan enggak ada pilihan zakat itu kalau bisa memang jangan dikasihkan masjid karena pendapat sabilillah khair itu minoritas sekali dalam fikih. Tapi kalau masjid itu dengan makna tempat sujud atau tempat sesuci yang mendesak untuk kepentingan sholat, kulaulah longgar. Ya, yang saya ulang lagi, yang mendesak untuk kepentingan sholat. Nah, pagar, menara, keramik-keramik mewah itu tidak terkait dengan mendesaknya sebuah masjid. Ini kalau suwon sing ngaji kulo, misalnya bangun masjid nomor 1, alat sesuci itu kudu ideal. Idealnya gini loh, bayang no sing roh sesuci lah jadi suci. Kayak ulama-ulama dulu tuh, orang kalau mau ke masjid pasti ngelangkai air yang lebih dari 2 kolah. Paribasane cacilik sing ra najis wae gelem ra gelem sikile ijik mergo ngliwati. Kalau sekarang itu udah usum ya karena orang sekarang kayak kesehatan itu udah steril ya sono krane lho. Musong saiki ya engke era karuan. Ono steril lho macam-macam. Boh mari kuman boh Mas. Tapi itu penting. Piye-piye sifatnya masjid itu fihi rijalu yuhibbuna napa? Ayat atau haru masjid yang baik itu diisi oleh para penghuni yang senang nopo sesuci. Tentu sesuci itu alat utamanya nopo air. Jadi ini kalau fatwa tenan. Kalau seperti itu gak apa-apa. Tapi sekarang masjid kan gagah-gagah. Wagere kuwang mewah-mewah tulisannya gawe gede lampune mewah tapi ra ono sing ngiseni. Gagah ora karuan. Nah itu yang maksud itu yang kata Nabi
alamat kiamat itu sebenarnya umatku nek berlomba-lomba bangun apa? Tapi kalau bangun yang tempat sujudnya, tempat toharohnya itu bagus. Ya mergo fihi rijalun yuhibbuna apa?